Bamaria nontu bwa ndeto. Na ingi naku ni ati nindi murimo jwa TB kana tuberculosis yugita na mbere gutwika mpanga inene ntere mwanya mwanya. Ndaitari munene wa ntere cia Igembe North nwe Kimathi Kimaru naugwite murimo uyu urithira ukiwatana kwa muno kuumania kinya na unyui bwa nchobi. Ariwira nindi into birakana inya mikebe iria kwithira itumairwa kiri unyui bwa nchobi itikuthambwa bwoyo, untu buria butuma murimo uyu ukethira yuitamba bukatha. Mwaniki utwa ndeto Nicholas Chabari naranitie na ndaitari ona na utwa ndeto ii ikinya. Kwetha itukumaka World TB Day. Ti untu gwaki ndagitari ba ntere ino cia Igembe North bethagirwa bakirwa na murimo gwa TB, nontu murimo uju withiritwe ugitabarikia mono ntere ino cia Igembe North. No indi kuringana na ndagitari munene murungamiri kinya cibitari ya Mutuati twe Kimathi Kimaru, ariuga ibwega bakathi na mbere na kwirutaniria nkuruki gutigira murimo uju no kurwigwa na uburu. Twina community health volunteers, na babaingi bara batubatacia kuruta ngugi iu, betaa kwona antu ibakunyua ndawa, kwi babaikerie ndawa micii yoo, kwi betaa kucheck kinya ku screen. Nontu kinya kwethira itukubwithia mass screening iria tukuthithia, tiga, ni mantu yendeleaa kuthithika. Kinya cibitari cietu kuno tukuthithia screening every day, riria antu bakuya cibitari, alafu kinya baria bai community-ini baria tutanaria nabo ngugi, nabo no bethaira bakithithia screening every day. Ibetaa bakea kwona muntu wina thina ukara yayo, ibaturetera cibitari, twamuthima na tukona kithainio. Kwa hivyo ni untu bwethira bukiendelea. Kuri na ugu indi, ntugu ya munthi wamwe na ntugu ya ruu batindite kuriunga ntere mwanya mwanya. Ntugu ya munthi batindite ntere cia Kiutine, na ruu naku bagatinda ntere cia Lare, nikenda gutigira ibakuthima antu baba bena murimo uju gwa TB, na bathi na mbere na kwona utungata iri njira ya kurwa na murimo uju. Kuria antu betu bonthe baituri kwa wingi, baba bena thina ikari kinya ikari, kinya ukethira ukora, kwina symptoms cia ukara cia TB, kuthithina utuku, kwithirwa ukorete, ukai ukaringwa mbica ikonania kethira kwina thina, nontu TB iri kiri batwi, na babaingi no bethire batikumenya, lakini ukethirwa wina no utikumenya. Kwa hivyo, ukiaria uya screening, kinya ukethira thina ira uticio winio ikonania winio, na ukaewa ndawa, na ndawa nicio ciithira ciri cia utheri, itiriacua mbeca kinya mbi. Kuringana na Daktari Kimaru, murimo uju nontu nuthiaa na ruo, kuri ugwati ibunene bwa antu batindikanite bantu amwe bantu gutena gweru kana ruo ruganu, na muno nkuruki, nchobi ndege igwatho ithiite na mbere na utabarikia, kuririkana kinya kugaania into o biria bikunyunyanirwa, no utigire murimo uju uthiite na mbere na utamba. Nchobi, especially muntu aketha ikora kinya ukanyua na ikombe ukanenkera muntu ungi, mantu tibui gushare, nontu wanyua kana kikombe kiu gikuthambwa, ungi akiewa kana agikundwa, akundwa na kitambitwe kikathera. Ukea kwithira gwishare na gintu, bukishare gikombe kimwe na muntu, aketha ene ona aketha na ukora, maybe na akorere, kwina some particles itiere, yaani no unywe yo no kigua ya kugwata. Overcrowding, na we at least kinya kwethira twi room, ikwithire kwina proper ventilation, na kwithire kwina ruuo ru circulation bubwea, kwithire kwina light ikubua, nikenda tukomba kurwa na thina iu. Kuma Mutuati Igembe North, Peter Nicholas Chabari.